mugora bukuru ase county ya Nyamira nene kurwa ase ekenyorokeria gia karantini kegotoka nsemo ya Bogusero wodi ya Ligoma ime ya constituency ya Bogetutu Masabani gobono ya mate ya mokuru ase kenyerekia nyareko bagegwesokia na kobole serikali nyareko bagekora obotukibwa bwangeli banyareko bakwenekia ekene kikia nyareko gekoirera omwanchwa obogosiri bugima ase chinchira chobotutukanu kurengana na barboni gobatebire nyagosira hoyo orenge omorokia ase skuru yoboroso ya yoboroso ya Eronga Adventist nigo anyara kobaga gotoka gasiriti bugima bwaje ase skuru yono na barabo nonyana bo nigo bwanyara koba kwemurungane sekelia batebire buna chinchira banyara tokoba kwe woroboti igoro ya nyagosira nigo kigendreta koba chikoba embeo na bigobo tutukanu obotindi chinga kiye chibo igo ya mate yiniga nyara koba koboria buna habali bagwato ogoganyo kuyabanyara koba gwesokia elio koba bwatesia banyara koba gwikirania omorobelio bwoko mwenia omwanchu bwasekeli batebire nigo bare abataka abaere buna gutomanya muri kyo kurase county Nyamira Paul Cup Okara nime yengiyega yumugaka kingi asetokomerana amo nabamenye abaire nabasani abayikiranira sajaiga kurwengora yabo gucasogosira ku mwana Ronald Kingi oyosiri obugema bwa yamatuka makaitire asechinjera cy'obututu kanwa seskureria ya Eronga Adventist kurengana muna Agnes Nyanchama Kingi oyurengina omwana yoiga nigakwerera enjira banyore toroboti goro yogo kwa kumwancho yobo egendo kyabaka kyonduko wekarero yangiri tukulia Jumapili nkaranse isikongo sibiti yanga ngarara abantu korokoro musacha n'umukungu bakumbuli namba yo mwisika wana okurukuri net Kingi ngababuli ngaimu kumoira gatabanga n'umwana umwana wo kumurangiryo rero ngo rware takuchkwira nyagitari ngababuli yarangeria nene naiwate bakenya gitari mubwate bakeruri ingi mwamutigera nomba mugo chakundikia gara nari kumanyora nyagitari agatenga ndi net yakorangira ngakira dinati wakaminyoka gocha ningo ikana ikirege itanga batabinda yana yanyangire ndangeri mwiri nyaoncho agenda kumungonyeria na ana gakorire kondo na masomeri bakanga kongiki wana ka tu ikiri skuru ne nganyora basigari ebarekera ase paka ba PPI ngababuli mwana uriyo na moya arekera na ya basigari abange bakorama bakamanya kombwata ngatabuli bugo nkamenya kubinganyora mwana wanembulera ari akwete ningana boigo mu murumu abo moke akwerera enjira baigita seskuru na wakone kyondoko ase banyorete omwanjobo tayo na inda sobo ikobwense toge skunu tokonyoranga yamana nasirika tokwenda kuchalinda sibakura enyombere self contained kero montawa watu kipukia hara tenya njumoro muna sirete tomanya komurusia pero step togote abona chite ngara tanga no mwel komoro na ngana na bara iri biye gari yitiko chekon korigere nsabu na baro gete lakini pero na chite korigere okoroko kuba tabetanya ba korigere son botuko bakanda bakore biraso bakasikira na bakarara bakanda kero montakanda korara lakini bakora irumwe wa nyomba naye ono wakana barubi babu kitamambi muna barokote nakanyoranga fat kurangiras ayikorera abana bagere ba chaki program kero bachi kumutoro bakanyara rende takari koboka ingabo igo yatarirwa munabaire nabasani abo bagirorera mabera kubwatekana muno bototo inyorekanenga omumuroyo igani gagasirire enkeyega na bwigo nigagendere ko bagakorinda ngina uyuru muroire asebono etaya yalimire torengo muntu bikanisa nabarere rimwe kanisa n'umuntu wangite munisa mwana bintu byo gutumika mariro yo gutindi hapana twari gutumika na itura tabenga usega chitaga ito akarere twawaye ntuma itinga kia kwete etokumeti torona magomba manene aki omwana one roro konye nkei mwana uyo minto chabumbire paka ya ikeire gabono na itu twatwarira basemeringa omwana obeire ogochokotokona aki omwana uyo minto garabugitese mwana lende nchega nataka obumane bw'umwana one mbumanye egekogera mwana one skuru imuntu teyo gosona nyenete bago bantebinete ngaki omwana one akwete okonyi bonde timbu ati mwana one arolengo manana konya tarari ku na kamasomeri chikonda nanje na chankare mara timbu ati kende konya na rukongorera chindetere
wana roje ngana nya ba onya na makuri ayu wana ngota banga tare kungira mutige kora timbu ati saitis nonya nake timbu ati kende pi asibasabire abarayibare no muyobo wanja wesona negativu nenchire ya moyo kubakonya iryo kuroberia omujega bwa matanga anyagosira kina asara ira bagambi baito kakimokonya omwana omintangi nesi mwana muna cheru samani kina boko nkonya omwangena nigonde marite na kalemere nare marera igoro omwe MC yane nyambega kisasa nanda akorugisa na nche no yogisesa ande macheno oyo to ete chipura kur karantini nimete taguntika na bago nkonya omondo korukwa omochumbo na totogeti oto tange to sukar to tanya kwa na machumbe ga iga korukwa nyamba na kisayo kora nche tokonya 07 99 50 66 76 irieta ga kora tangna sinyanja makingi igingo reporteria igetaseni kya wanjete kya Ndize TV kurugege gas nseme chiga chabo gusero ekinyuriki ya karantini ime ya kaunti ya Nyamira igonkoro kwa Polycarp Okara.